Ringphāhaira. Aja church li kathemnao sāo kachungkha kashokwui ngachaili Mister Tiben Kazingmei, son of Wungpam Kazingmeina doctorate degree, doctor kaji degree samphangkhuilaga khaung hili ridala samphangranna. Hikathā samphang samngarok kakhui hi, reception hi, felicitation khami hi ridala sāmiranna. Kha ngalang kazārao da atam kha kanrai ri kathālala, aruiwui thotla, aja 2021 wui November 21 Sunday ngathor hi ali samphangkhuingaina. Church na yaruina samphangkhuingaida khangahonli, ivānao Tibennala mathān tup ungzangngailāk eina awui ngalang kazā ot kayākha leisālala ungzangmida khaleiwui vang, church na Tiben Kazingmei hili, ara Doctor Tiben Kazingmei kaji yaronpa hili welcome sādalei. Welcome sākhuinang soda, thāda question khani akha ngahānngai, arui kahāng thāda, kachungkha ngahānngai, ithumwui tamkhuipai tarākha leikha, aja program tarākha leihaokida, thāda ina kathum mati mang ngahānga. Arui certificate mikhaung athishurda Doctor Tibenna nana khuida khalei hi social work li khuida maningla. Social work li khuina. Hi social work kaji tuipong hi, hi discipline hi, nawui choice nana ai hi tamlākra, i hi khuilākra kaji ka maningkha, kachikathā avāva ojāna ai chi khuilu da kahāng do? Iwui thāda ningchāng athishurda kakhui sāna. Kha iwui topic pa hi human rights wui eina sāi. Human rights wui pa hi, Iwui subject human, social work chiva hiva ina tamngailāk eina tamna. Kha iwui research sāhaowa jiakha human rights wui topic pa hi, va iwui maningsāmana. Kala hiwui needs importance va chi chak matheisāmana. Kha hiva hi topic pa hi iwui guide pa, professor pana, navang hi chang chiren chi, nathum North East area li issue hi critical sālāk eina, important sālāk eina jida, hiva hi human rights issue pa hi nana, nana research sākhuilu, naoda navang future prospect, nana yaruiwui vangla contribution hina chungda sāpaimana, topic kateibing chiva, social work topic kachungkha chiva sāser kahaina, mi chungda sāda changpai sālu da, chithāda hāngchang chi sāna. Nawui choice sāhaoda ringphāhaira. Nana hi haokaphok eina thuilaga, hi thākha social work li, human right li thāda sāda haokaphok eina thuilaga, doctorate confer sākhami hi rāshungda, zingkum kayākha zang, kala lairik kayākha pā do? Lairik hi textbook hila mi jiva maleimana, topic topic la athishurda, ada topic topic la athishurda kachungkha pāpamei, refer kachungkha sāpamei, newspaper khareli, kachang newspaper chila pāsera, documentation khareli kachang chibing chila phākhuisera, chila pāi, chila arui shokda relevant sālāk kahai topic chila textbook chila ada pāsera, chila hiyākha chiva matheithura kha, thāda kachungkhava thāda phānā, zingkum mati chi, ada phānāpamei. Chieina lairik chi pāman, kapiman chi, iwui zingkum hi, doctorate confer sāi zingkum phangā makānāmana, zingkum mati, kachāng chi, chithā kachāng. Kathān. Aja Doctor Tibenna awui degree doctor kaji khui hi zingkum phangā kathān kachāng yao pānda hi kapai maning zingkum mati lākda phangā painai hi hithāda kakhui phālāka. Hithāda zingkum mati phangā hi vang kathāna hi chotlāk kahai, ngachang chotlāk kahai, kala ningshida kapai samphangdo. Chiva chi kachungkha samphanghaida, akhamang haowa, adai ina struggle sāpaiching chiva hi, iwui doctorate hi complicate sālāka iwui hi, iwui MPhil sāi, iwui MPhil hi, i distance course sāi, Jodhpur National University wui sāi, Chieina iwui M.Phil wui certificate pa hi mark sheet la samphangkahai hi migration li samphangthu. Chieina chi atam chili Jodhpur wui University wui hi, ashiwui scam kazangkahaina. Ashina certificate hi yorshok kathā maningkahaina, awui graduation kathāwui degree thā hi. Chieina police na ashiwui chi, the intelligence wui phāshokta ashiwui university chi seize sāmihaina, rāngasāngasakhaina. Thāda subject bing chi, subject bing chi rāngasāngasakhaina. Chieina iwui certificate pa chi migration chi mamishokthua. Mark sheet mang tamkahaina chi 2013 li sāna. Chieina iwui doctorate pawui admission pa hi 2014 li sākhuikahaina. Entrance thākhuida zangkahaina. Chieina iwui migration mameithuida, iwui M.Phil migration mameithuida, anaoshok 2017 li chi migration chi mameithuida hi, arui PhD wui eina hi kathak yore, deregister sāhaora jida notice shokhaina. Kha chi atam chili chapter phangā kapi, chapter kapai sai. Kaphangā pa chi kapi phokhai, kapi phokhai sai. Chieina iwui university chili kachungkha chi contact sāhaina. Kha police case masāpaikida, degree or migration certificate mamishokkida upai maleithu chi. Chi atam chili thāda phaning sākhavai maleila, thāda ashi university course sāda hāngda, masāpaithuda thāda mamishokkida jihaoda, ning suida naoda exam khani chi, thāda lairik pākhavai sāhaina, ningda hokleida, thāda sāhaina, lairik pākhavai, thāda ning ngasālākda, yaruibingna mazanghaida, exam khani chi, thāda, thāda, Ngazang zatlāk kahai, ning suida khavai apong samphang sālala, hotnālaga, zingkum mati phangāli, thāda, khayākalāk kahai doctorate degree hi, hiwui credit hi, hiwui ningkashi hi, mai Varivarā leida leiakha, matailāk eina khipāli or khipā longli mingai do, hikathā khayākakā doctorate degree degree hi. Arui ojā hāngkahai, mai Varivarā first priority, Varivarāli ningshilei. Kala mikumo shong eina, ishāvā ishāvāli ningshilei. Iwui chānglei, iwui doctorate degree, laga khuida iwui moral support mi, chimang maningla, considering, chungkha chonmi, iwui shimkhur, iwui, thāda, theisābing, kala sonaobing, ramnaobing, iwui ojābing, chungkha chonmi ngaina chi thāda, samsam kami chi ngai. Ningshirara, khanaowui kakhane question akha sāda. Aruihon ramwui context, kala ithum yurwui context, atam tharanwui context saikora, situation, condition saikora hi machuklaga, shokrāda khalei azar ngarā, akatong ngarāli, ai hikathā subject hi, hikathā tuipong hi tamngasakngai, hikathā line hi zatngasakngai da ningli kasatlāk kahai suggestion minghai leila, akatong ngarā, azar ngarā shokrāda khaleibingli, ai, ithumla hi tamlāklu da, rinsit kahai tamngasakngai kha leila. Aruihon ringsamya athishurda subject ko kala sāra, ringsamlāk sākho kala sāra, kha thāda kala matui chi science and technology pa hi kashap eina ithum chungmeida tamngasakngai ina rarda ko, ina ithum future prospect ina hina kong sāki chi. Chieina aja iramwui project hi singkang pollution, climate change, iramli thāda project rāda hi, iramli technician yaoda, thāda kapangkhui sāmi. Thāda ithumwui science and technology wui apong hi, thāda ithum expert sālāk eina, chini chungmeida tamkhuisi jiva, ramli reisam chungkha impact pa chi rāra chi, ready kasamne. Kala, thāda ithumwui context eina yangakha, time kathem chila kha, rang kathei tai da, Proverbs chapter 9 kathei ni hāngda, Proholi kathei hi awui hak, rang kathei chi awui hak chi, Varewui theilaga Varena, Varewui tui china principle sālaga ana china mangāshong, thāda ngasaka. Kala kaphā chili, atam chili, chili chili, kaphā ot kasā chi, themrala, mi chi mathā, yaruivang chā, yaruivang sā chi. Chieina Vareli theilaga, khunnāk eina, ana tamkhuingai chi, yaruivang, otram khui chili, thāda suggest sāngai. Oh, ningshiya, khanao sāda, khanuithot mang, akato sāra mang maningla, thāda avāva zangda, khararnao zangda, thāda okathuili yaora, yaruili, nana mingai message thāda, tuipu khani khamang eina, thāda mahāngpaira. Thāda iwui rao hāngngai maningla, avāvabingli lailāk eina hāngngai. Avāvabingna naongarābingli, thāda, yok kharā, nao kharā, lukna lukna sāngaimana. Naongarābingli athumwui potential leida lei. Naongarābingna reason sāda lei. Athumli pangshap, yāng pangshap nāngda ningchukli, Varena sāngai ningchukli da lei. Athumli athum thāda chi shichinlaga, laga utilize sālaga, sāngai. Ithumna pheisā yaoda, shāhaoda, lan yaoda, athumli lan pa chi thāda, atom khami pa chi, chi pa china, naoda future li pa, china athumli, thāda, setback akha sāi, khunnākhangai chili, lan pa ya lan tharā khunnākhangai chili, athum thāda, phaningkhuilu, khāngkhuilu sāi chili, chithāli khavā khavā. Chieina naongarābingna shaphaida, athumwui potential chi shichinlaga, athumwui darkar chi yangsi, kha thāda Vareli thāda, naongarābingna thāda, thāda no, thāda nathum nawui chieina thāda, chi pa china thāda athumwui sāngai, athumwui potential pa chi shichinlaga, sāngai, rāsāngai, kala, katamnaobinglila, avāvabing, lan chili avāvabing, katonga chili mi sāngai, na kathāda na maram sāshap, na kathāda na sākahai wo, pheiwui shap chila, pheiwui la, tamkhuiakha, thāda, nawui mirin vang kannāmei, kala, nana rākahai atam tharan, na kathāda, thāda, ringtheimei, ringtheimei chiva, nao sāda hāngsāngai. Ningshilāk haira. Tiben Kazingmei, yaronao sāda zatda khalei yara, zingkum mati, zingkum phangā sakchangda lairik tamlaga, pālaga, hotnālaga, doctorate kaji degree samphanghaina chieina. Doctor Tiben Kazingmeina hikathā kayākha degree samkaphang ringkaphā sak sāda church na ningkashiwui tui romsangkahai milotnawui pāngsinra. Chiwui thili, hikathā kathem shong ningshi khami eina ngasoda, aruila kathema naoshinao shongda shokvaiwui vang ngarumda, yaruina ningkuklun seihā sāsei, deaconbingna apam shong rāda, vang khangkā milaga, ithum awui vang, kala khanuithotwui vang seihā sāmira chieina, kathem lotli, Doctor Tiben Kazingmei vang sāmira. Deaconbing. Yaruinala ichaobingli seihā sāmilu, deaconbingla vang khangkāda seihā sāmira, chiwui thili, ina khangahān chili makazangla, yangmeikha, ana hāngkhangai leisākha, chi atam shikha, ana khuiphara, seihā sāsa, seihā sāsa. Thangkhamei awor mishappa, kasā Akhava, Avā Varivara, ningshi kachangkhata, ram hili Proho nana somida kathema katamnao, shanaola, mayarnaola, kachungkha shokngasaka. Chiwui ngachaili, aja, ithumwui leikashiya naomayara, ivānao Tiben hina, zingkum mati, zingkum phangā hi, shainara tālala, chara katā apong kayākha, ningsuida kapai apong kayākha samphanglala, kachot kayākha hi ngasunglaga, ana hotkhanāwui lungli, khayākalāk kahai, naoshinao kachungkhana samphanghai masamphangkharara, doctorate degree samphangda, Proho ningshila malammanei. Ana human right wui pongli, mikumo khui mashunwui pongli tamkhui kahai, shikhui kahai, social work wui pongli, yarui ringringda khalei pongli, ana theikhangai, kala ana hi theikhuilaga tamkhuilaga yarui otram thikhavai, awui khamatai khutlai kasāda, hotnāda, zingkum mati phangā lungli, tamlaga, pālaga, ojābingli ngasanlaga, lairik eina, ojābingwui eina apong kayākha eina sāhā sāmamānda tamkhuilaga samphang kahai degree wui vang narao ithum ningkashi ringphā phongshok eina ngasoda, ara ana doctorate degree samphangda, mangā shong ot sāvāida khalei hili, NGO wui alungli ot sāsālala, sorkarwui ot sāsālala, ana kachikathā ot mangā phākhuida lingkāda ot sāvāsālala, nawui sokhami lungli degree wui khayākha mang maningla, tamkhui kahai, shuikhui kahai hiwui athishurda, yaruili hakmeikharda otram ngathakashap apong chi samphang ngasakmilu da seihā sāda kapona. Church wui khararnaobingna yarui mathun eina Proho Vareli ningshida khayākashi phongkashok, kala Proho Varewui mangāli latluida sokhami pomida khalei hi, Proho nana lumashanmida awui tungli katāshungmilāklu. Ana tamchida leilakha, katom mikahai avāvalila somilu, shimkhurlila somilu, ojā ngarā guide sāmikahaibinglila somilu, sināpalan apong tateida awui vang katom mikahai saikora vangla sokhami ngasāranu. Kala ringthor, hikathā doctorate degree samkaphang ringkaphā phongshok atam hili, awui vang mangla maningla, khanuithot kayākhala tamchida khalei hili, hikathā khayākakā mingpho hi, hithā chuilāk eina tamkakhui hi samphangserda, ram hiwui vang, yurwui vang, kashungda ram chishap khavai, Khrista nawui ngaramlawui vang mashālāk eina ot sāshap khavai, nawui sokhami chi khanuithot saikorawui tunglila tāshungmilu. Ningkashi mikumona ngarānshokda khalei sināpa mashing kateokhamang sālala, kannālāk kahai aponglila shichinkhuiranu. Kala matailāk eina Proho Vareli katheiya khanuithot kachungkha shokta, Daniel kala ngasotnaobingna raopamli, Babylon raopamli pamsālala, awungawui zākaphā khangayei ma kashak kazā mazāsālala, khamatek kahanting hanā mang mailala, khamathing atiri mang manglala, phasā phāmeithui kaji, lairik awor themmeithui kaji, Babylon mi chākhung chaili chungmeithuida, theimeithuida, tamkhui shukhui samphang khangasak thāda, aja ithumwui ramnaobing, ithumwui yur chāmsālala, sināran tarākha maleilala, Proho nali theida hotkhanāwui lungli, hikathā kathem, themkhameila chungmeikharda, zimik kachāng sirā thāda horkashapa naongarā shokngasakmilu da, ithumli awor mingai rareo eina kakharalla maleilākla, poda khaleibingliva mishappa Kasā Akhava Varewui mangāli, ithumwui kapo kazang khami, shākhami, anaomayara Proho Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen.